Yazık sana Çandarlı. Kendine sultanım diyen bir körpenin maskarası oldu. Osmanlı'ya vezir olmak Bizans'a değnek olmaya benzemez Orhan. Oraya kiminle geldiğini biliriz. Kudretli vezir. Bu çocuktan sultan olmaz. Hakkım olanı almaya geldim. Bunu sen de biliyorsun. Ama usule uyalım. Şartlarını söyle. Şart. Yok. Sultan Mehmet Han'ın adaletine sığınacaksın. Yüce eşeğini öpüp hakkında vereceği hükme rıza göstereceksin. Teslim olduğumda bir yay kirişinde nasıl can vereceğimi de en iyi sen bilirsin. Memaliki Osman'da benim istemediğim kimse ölmez Orhan. Aynı şeyi babam için söylemişti. Kasım Çelebi babama değil, kendi hırsına güvendi. Ama akıbetini ikimiz de biliyoruz. O vakit bildiğin sana ders olsun. Bilmediğin de sana Çandarlı. Ardında saf tuttuğun o Mehmet bir gün senin sonun olacak.